הייליגע טעג אזעלכע לעכטיגע טעג. ס'שיינט אורו של משיח, די בני יששכר זאגט כ'האב צוויי עדות ביי פנחס'ל קאריצער, און פון פריערדיגע ברענגט ער עס אויך, פון רוקח דאכט זיך, קדמונים אז אין די חנוכה לעכט שיינט אורו של משיח, אין די חנוכה לעכטעלעך אין די שיין פון די חנוכה לעכט שיינט ארויס אורו של משיח. מען קען רעדן פון דעם תילי תילין של הלכות, מען קען דאס מבאר צו זיין, דאס מסביר צו זיין, אבער תמצית, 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 די אונטערשטע שורה ווי מען זאגט, דאס קומט ארויס אין אלע ספרים אז אורו של משיח גייט זיין, וידע כל פעול כי אתה פעלת ויבין כל יצור כי אתה יצרת, משיח וועט קומען, וועט מען מכיר זיין אז די גאנצע וועלט, די גאנצע וועלט איז נישט דא קיין שום טבע, די גאנצע וועלט, די גאנצע טבע איז אויך דער אייבערשטער, אפילו די גוים וועלן עס מכיר זיין, די אידן זענען עס שוין יעצט מכיר. אז יאמרו הגוים יגדל השם לעשות בנו, דעמאלטס וועלן די גוים שמועסן וואס אונז האבן געוואוסט אין גלות אלע יארן. זאגן ספרים אז אונז אליינס אידישע קינדער וועלן דעמאלטס צוקומען צו אסאך העכערע השגות. אונזערע השגות, דאס גייט דאן זיין די השגות וואס די גוים גייען משיג זיין, וואס א איד גלייבט א גאנץ לעבן אז וואס ס'גייט דורך אויף אים און אלעס וואס טוט זיך מיט אים, בפרטי פרטיות, בכלליות ובפרטיות, אלעס פירט זיך פון אויבן, און קיין שום זאך איז נישט בצופאל. ס'איז נישטא אזא מין זאך ווי פערצופאל, ס'איז נישטא אזא מין זאך ווי פונקט איז ער אנגעקומען, פונקט האט מען, פונקט האט עס איינער אנגעטראגן, און פונקט אהער, פונקט אהער, פונקט האב איך געטראפן א דזשאב. ס'איז נישטא אזא מין זאך, יעדער איינער איז אלעס א ישועה וואס ער דארף איז דאך אזוי מדויק, אזוי אויסגערעכנט. דאס לעבן מיט השגחה פרטית, דאס גייט זיין, אזוי שטייט אין ספרים, דאס גייט זיין לעתיד לבוא, משיח וועט קומען גייט דאס זיין די השגה וואס אפילו די גוים, חוץ די גוים, וואס האבן געפייניגט אידן, עמלקים וכדומה, וואס האבן אנטיסעמיטן וואס וואס זענען דעמאלטס ס'גייט דער אייבערשטער גייט זיך נוקם זיין אין די אלע רוצחים, אפילו די נארמאלע גוים זאלן איבערבלייבן און צוקומען צו השגה וואס אזוי שטייט אין ספרים וואס אונז האבן מיר היינט, און אונז אידישע קינדער וועלן צוקומען צו אסאך א טיפערע השגה וידע. כמים לים מכסים, וואס איז דא, מען האט נישט קיין השגה ווי טיף וואס אורו של משיח איז, מען קען נישט אריינגיין, אבער אזוי זאגן די ספרים, די בני יששכר ברענגט און אלע ספרים תלמידי בעל שם ברענגען עס, אז אין די אור אור פון די חנוכה לעכט ליגט אור של משיח, דאס מיינט אז כאטש אונז האבן נישט קיין השגה וואס דאס איז און וואס דאס מיינט, דאס אליינס אז אונז ווייסט מיר פון אזא זאך, אונז גלייבן מיר אין אזא זאך, דאס אליינס געבט חיזוק און כח מען זאל וויסן וואסערע הייליגע טעג מען געפינט זיך, מען זאל וויסן וואסערע לעכטיגע טעג מען געפינט זיך, שטייט אז מען קען, זאת חנוכה איז א מורא'דיגע עת רצון, חנוכה בכלל און זאת חנוכה בפרט, איז א מורא'דיגע עת רצון אויסצופועל'ן אלע מיני ישועות, שטייט אין ספרים פרנסה, דער רבי זצ"ל האט נאכגעזאגט די ערשטע נאכט חנוכה פון אמרי נועם אז חנוכה, בכלל חנוכה, חנוכה איז מסוגל צו פועל'ן פרנסה פאר אידן, נר חנוכה, חנוכה מיט נר חנוכה צוזאמען איז גימטריא פרנסה, שם חתך, דאס איז א שם פון פרנסה. אויף עקרות שטייט, קינדער געהאלפן צו ווערן, אלע זאכן שטייט ס'איז מורא'דיגע געהויבענע טעג, מורא'דיגע, און דייקא דורך הודאה, מ'זעט אז, איך האב שוין געשמועסט דערפון פאריגע וואך, די חזל האבן קובע געווען א יום טוב, דער רבונו של עולם פארלאנגט להודות ולהלל, דאנק מיך, דאנק דעם אייבערשטן, דאנק דעם אייבערשטן, ס'הייסט ס'איז א שמחה'דיגע יום טוב, ימים נוראים פועל'ט מען מיט תפילות און בקשות, חנוכה שטייט אין חסידישע ספרים, די די בת עין ברענגט עס פון ארי הקדוש, ספרים זאגן אז ספרים ברענגען צו שפעטער אז מען טרעפט עס נישט אין ארי הקדוש אבער די בת עין האט עס ער האט עס יא געזען אין כתבי אריזל, מיט זיינע אויגן האט ער עס געקענט זען אז אבער אלע תלמידי בעל שם ברענגען אז אז חנוכה איז גמר פון די ימים נוראים, וויאזוי קען מען פועל'ן מען קען פועל'ן מיט הודאה מיט שמחה. נישטא נאך אזא זאך וואס מען ברענגט אזא איד נאנט צום אייבערשטן ווי הודאה, דאנקען דעם אייבערשטן, אז זיין מען, חזל זאגן איזהו עשיר השמח בחלקו, מען זאל אמת'דיג גלייבן דערין, מען זאל טראסטן חזל, חזל זאגן אז די די ריכטיגע שמחה איז ווען דו ביסט פרייליך וואס דו האסט, כאטשיג דו זעסט איך האב נישט, איך האב נישט, איך האב נישט, איך האב נישט, דאנק דעם אייבערשטן וואס דו האסט, דאנק דעם אייבערשטן וואס דו האסט. עס קען זיין אז וועגן דעם מען קען מען קען פארענטפערן די בית יוסף'ס קשיא, אבער בית יוסף'ס קשיא איז זייער שווער צו זאגן ווייל וואס מען וויל זאגן שטייט שוין געווענליך, קען מען ווייל אמאל איז די קנה איז א גנב. עס קען זיין אז וועגן דעם האט מען געמאכט א נס דעם ערשטן טאג די בית יוסף פרעגט דאך די קשיא וואס אלע ספרים זענען ביזי, וואס איז געווען די נס פארוואס האט מען געמאכט דעם ערשטן טאג איז דאך געווען גענוג אויל, ווייל ס'איז געווען מצאו פך אחד חתום בחותמו של כהן גדול, זיי האבן זיך אזוי געפרייט דערמיט, זיי האבן זיך אזוי געפרייט דערמיט אז פון די הודאה פון די הודאה, פון די שמחה וואס זיי האבן געהאט אין דעם ערשטן אויל, אין דעם זכות האבן זיי זוכה געווען ס'זאל אריינקומען א ברכה דערין, אז ס'איז אריינגעקומען אכט טעג. אז מען קומט אויס אז די נס איז געווען די ערשטע טאג. די נס זיי האבן זוכה געווען אז אין דאס ביסל שמן זאל אריינקומען, איז געקומען פון שמחה של מצוה, זיי האבן זיך אזוי געפרייט דערמיט, כאטשיג ס'איז נאר געווען איין קריגל, ס'איז דאך נישט דא גענוג, וואס וועט זיין מארגן? קודם האבן זיך געפרייט, מצאו פך אחד חסר בשמן גדול, מ'האט געמאכט פון אזא מציאה, מציאה איז א לשון שמחה, מ'טרעפט א זאך, ס'איז געווארן אזא עסק. אין דעם זכות האבן זיי זוכה געווען, שטייט אין שטייט פון תלמידי בעל שם טוב, אז ווען א מענטש זאגט ס'איז גוט, עס פרייט זיך אז השמח בחלקו, דאנקט דעם אייבערשטן וואס ער האט, זאגט דער אייבערשטער דאס איז גוט, כ'וועל דיר ווייזן וואס הייסט גוט. אדער פארקערט, א מענטש רעדט זיך אפ, זאגט דער רבונו של עולם דאס הייסט שלעכט, כ'וויל נישט כ'וויל נישט ארויסזאגן מיטן מויל. א מענטש קען נישט משיג זיין וואס מ'קען זוכה זיין דורך הודאה, א מענטש קען נישט משיג זיין, כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט. עס דרייט זיך ארום א איד האט מבקש אמונה רבי, א זון פון טל פרידיק תולדות אהרן רבי, רבי א איד א צדיק, א ברודער מיט די תולדות אהרן רבי, תולדות אברהם יצחק רבי, האט נישט געהאט קיין 32 יאר קיין קינדער, דרייט זיך ארום זאגן האט מיט ער מיט זיין רעבעצן מתפלל געווען יארן לאנג, יארן לאנג, געגאנגען יארן לאנג מיט תפילות און קיינמאל נישט אויפגעגעבן, וויפיל דאקטוירים האבן זיי אויפגעגעבן האבן זיי קיינמאל נישט אויפגעגעבן, האט ער זאגט פארציילט ער אבער ער פארציילט עס ברבים. אז איך האב שוין כמה פעמים נאכגעזאגט ס'איז כדאי איבערצוחזר'ן, ער האט זיך אפגעמאכט מיט זיין רעבעצן, ס'איז אריבער 32 יאר, מ'האט שוין אזויפיל געטון תפילות, לאמיר אביסל עוסק זיין הודאה, דאנקען דעם אייבערשטן וואס מ'האט. דאנקען דעם אייבערשטן אויף וואס מ'האט יא, וואס דער אייבערשטער וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן ביז היינט, געזונט האט מען דאך, אויף די פיס גייט מען דאך, און בכלל, יעדער האט דאך אויף וואס צו דאנקען, יעדער האט דאך אויף וואס צו דאנקען, מ'זאגט מ'זאגט נאך רבי עקיבא אייגער האט אויפגעשטעלט א שפיטאל, רבי עקיבא אייגער האט זיך אפגעגעבן אויפצושטעלן א אידישע שפיטאל פאר חולים, אסאך שפיטעלער האבן אידן אויפגעשטעלט, דא אין אמעריקע, מאונט סיני, בית ישראל, אלעס האבן אידן אויפגעשטעלט, הונדערט יאר צוריק צו מער, איך ווייס, רבי עקיבא אייגער האט אויפגעשטעלט אין יוראפ א שפיטאל פאר קראנקע, פלעג ער זיך גיין אומקוקן וואס טוט זיך, צו מען געבט זיך אפ געהעריג, האט ר' עקיבא אייגער די גאון הגאונים האט זיך אוועק געגעבן צייט פאר פלעג ער זאגן דאס איז מיין מוסר ספר איך דארף נישט לערנען קיין מוסר דאס ווען איך זעה מען זעט קראנקע מען הייבט אן צו דאנקען דעם אייבערשטן מען זעט א בלינדער מענטש לא עלינו דעם אנדערן טאג זאגט מען פוקח עיוורים גאר אנדערש פוקח עיוורים איך דאנק דעם רבונו של עולם איך זעה, איך דאנק דעם רבונו של עולם איך גיי, איך דאנק דער רבונו של עולם. יעדע זאך איז אזוי, א מענטש פאלט נישט ביי ביי צו דאנקען דעם אייבערשטן, מען קען, מען הערט מענטשן דארפן גיין אויף דיאליסיס, לא עלינו, ווען מענטשן וואס קענען נישט גיין אין בית כסא כאפט מען זיך, מען דארף מאכן אשר יצר, ס'איז דא אזא זאך, אזא סיסטעם ארבעט, מען קען גיין, מען זאגט נאך, געהערט אמאל פון א אלטן איד, אלטע סטאלינער חסיד האט מיר נאכגעזאגט אז א שוין עלטערע איד א בעל יסורים, אז ער ארויסגעקומען פון בית כסא האט געמאכט אשר יצר, זאגט ער מען פלעגט זאגן אין פוילן אז אין פוילן איז געווען גראף פאטאצקי, געווען געהייסן די גרויסטע גרעסטע עושר אין פוילן, די גרעסטע גראף, און ווייסט קען אביסל די היסטאריע וואס עס איז געגאנגען, די גראפן זענען געווען אזעלכע בעלי בתים אזעלכע פריצישע, געלעבט אויף עשירות, געלעבט א שוואוילטאג לעבן, יעדער האט זיך געווען שטאלץ מיט זיין עשירות, און זיי האבן משתלט געווען אויף זייערע אונטערטאנען, און זיך געווען קרעטשמעס, די אידן זענען געווען אונטער זיי, און געווען א ביטערע גלות, א ביטערע א ביטערע שווערע תקופה איז געווען פאר אידן אונטער די פריצים, איז. איז גראף פאטאצקי האט געהייסן די ג אין זיין צייט האט ער געהייסן די גרעסטע גראף די גרעסטע צולייגער די גרעסטע עושר פון אלע עשירים אין גאנץ פוילן פון אלע פריצים איז ער געווען די גרעסטע פריץ פאר דעם איז דאך געווען אזא קלאפ פאר זיי ווען זייערס א קינד האט זיך מגייר געווען איז ער געווען אזוי אויסגערופן צווישן די קריסטן צווישן די פוילישע ווען די פארברענטע קריסטן ימח שמם איז האט זיך נישט אויסגעהאלטן די בושה איז גרייט געווען צו פארברענען זיין אייגן קינד על כל פנים דער האט ער מיר געזאגט אמאל אלטע סטאלינער חסיד אז מ'פלעגט ציילן אין סטאלין פלעגט מען זאגן אז גראף פאטאצקי האט געהאט א 999 דערפער, דאס הייסט די עשירות פון די פון די פון די פריצים דעמאלטס האט זיך געוואנדן לויט די דערפער, א דארף האט געהאט א מיל מיט א קרעטשמע מיט א גוט מיט א פעלדער מיט וועלדער אזוי א גאנצע געגנט א גאנצע דארף. ער האט געהאט ניין די גרעסטע עושר געווען אין פוילן, גראף פאטאצקי האט געהאט 999 דערפער, ער פלעגט זאגן, ער האט שוין אסאך מאל געקענט קויפן די טויזענטסטע דארף, ער האט נישט געוואלט אפקויפן די טויזענטסטע ווייל ס'קלינגט סאך מעכטיגער, ס'קלינגט סאך מער צולייגעריש 999 ווי טויזענט, מילא איז מער גייעס די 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 ניין, האט ער נישט געוואלט קויפן די טויזענטסטע, געווען געהייסן די גרעסטער עושר אין גאנץ מלכות פוילן. האט ער מיר געזאגט אז אז מ'פלעגט פארציילן אז געווען אויף דער עלטער האט ער נישט געקענט האט ער נישט געקענט ארויסגיין נעבעך ער האט נישט געקענט ארויסגיין אין בית הכסא געליטן פון די מחלה האט ער געהאט אזאנע יסורים האט ער געזאגט איך בין גרייט אוועקצוגעבן מיין גאנצע עשירות מיין גאנצע עשירות איינמאל צו קענען ארויסגיין דער זאגט מ'האט מיר עס נאכגעזאגט ווען ער האט געמאכט אשר יצר מ'דארף טראכטן פון אזא זאך ווען מ'מאכט אשר יצר אבער ס'פאלט נישט ביי אויף וואס צו דאנקען דעם אייבערשטן ס'פאלט נישט ביי אויף וואס צו. וויפיל א מענטש האט צו דאנקען דעם אייבערשטן, יעדער איינער מיט מיט אלע פראבלעמען, מיט אלע דאגות, איך לאך אסאך מאל, איך לאך נישט, איך ס'קומט צו צו לאכן און צו וויינען, מען קען הערן א בחור וואס קומט דאך אויס מיט דעם, מען טוט דאך מען טוט דאך מיט בחורים די לעצטע פאר יאר, ווי נישט ווי, א בחור האט חתונה, מען טרעפט אמאל א אינגערמאן וואס מאכט, קען מען מען קען טרעפן א בחור וואס וויינט, ס'גייט אים נישט קיין שידוך, האלט נישט אויס, יעדן גייט שידוכים, וואס איז מיט מיר געשען? מען האט א קשיא. מען האט א קשיא, מען זאגט נאך דער רבי מיילעך רבי ר' זושא איז ער געגאנגען גלות ליידן, ס'איז באוויסט זענען געגאנגען גלות ליידן זענען געגאנגען און אריבער ארומגעגאנגען גאנץ פוילן, מען פארציילט זיין אנקום ביז אוישוויץ, ווייטער האט די סמך מם געזאגט אושפיצין האט געהייסן דעמאלטס די שטאט, אנקום צו אושפיצין און ביים גרעניץ מיט דייטשלאנד, סמך מם האט געזאגט טאמער גייסטו ווייטער פארלאז איך איבער די גאנצע וועלט, איך נעם מיך איבער, איך נעם מיך איבער ענק. זענען זיי נישט געגאנגען ווייטער, מען קען זען, זאגט מען פארציילט אידן האבן גאליציאנער אידן נאכגעזאגט, אז אין אושפיצין האט מען געקענט זען פונקטליך ביז ווי דער רבי דער רבי מיילעך זושא זענען געגאנגען האבן זיי מטהר געווען דאס אויר, איז געווען שפרייט חסידות, און אושפיצין אליינס די אנדערע האלב שטאט איז שוין געווען דייטשיש, איז שוין געווען מאדערן, איז שוין געווען די השכלה, די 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 מאדערניזאציע האט זיך אריינגעכאפט. מען זאגט ביי נרות הללו על ידי כהניך הקדושים, די גאנצע אידישקייט איז געראטעוועט געווארן דורך די צדיקים, דורך די חשמונאים. מען דארף רעדן פון דעם אליינס, מען דארף האבן אמונת צדיקים, מען רעדט פון אונזער שיעור איז דאך געבויט אויף אמונה, אסאך מאל מענטשן פרעגן מיך וואס רעדסטו נישט פון אמונת צדיקים, איך רעד, איך זאג אלץ איך רעד פון אמונה אינעם אייבערשטן ווייל די די נקודה העיקרית פון אמונה איז די רבונו של עולם, אוודאי דארף מען האבן אמונה אין אלע דרייצן אני מאמין'ס, יעדע זאך וואס אידן מוז האבן אמונה, יעדע זאך וואס די זיידעס האבן געהאט אמונה. כאטש מען דארף האבן אמונת חכמים אמונת גדולי ישראל כאטש איך האב אמאל נאכגעזאגט האט מיר פארציילט א איך האב עס געהערט אין די ערשטע האנט מיר פארציילט א בחור דא אין די ישיבה אין שיעור ד' האט געלערנט ביי הרב וואזנער האט ער מיר געזאגט בעין הבראה די בחור האט געזען מיט זיינע אייגענע אויגן ס'איז געווען עפעס אמאל פאר שבועות פאר א יום טוב און דער לאנדאנער רב רבי חיים מאיר וואוינט שוין היינט אין ארץ ישראל אבער דעמאלטס איז געווען רב אין לאנדאן איז אויך געקומען צו פארן אויף יום טוב צום טאטן און. איז געווען אסאך געסט, ס'איז געווען עפעס פונקט פאר שבועות, און עס איז געווען א לאנגע ליין, און א לאנגע ליין, און קומען א איד מיט זיין דריי יעריג אינגל ער וויל די רבי זאל אים אפשערן, די רב, די רב זאל אפשערן זיין קינד, און די גבאים האבן געזאגט אז ס'איז נישט מעגליך, ס'איז ס'איז א גרויסער עולם, ס'איז געסט, און די רב האט א פארנומענע צייט, ס'איז נישט מעגליך די רב זאל האבן צייט צו שערן. זאגט מיר דער בחור צו לאנג אין זיינע אויגן, דער איד נעמט זיך שרייען, וואס הייסט דער רב גייט נישט שערן, דער רב גייט אפשערן מיין קינד, עטס הערטס א מעשה, זאגט ער, דאס קינד איז געבוירן געווארן האבן געזאגט דאקטוירים דאס זיין א וועדזשטעבל, א קראנק קינד, דאס קינד האט נישט טויגן אויף גארנישט, א לא עלינו א דיסעיבלד קינד, געקומען צו הרב וואזנער, איך בין מיטאמאל געקומען בעטן א ברכה ווייל די דאקטוירים האבן נישט געגעבן קיין טשענס, די דאקטוירים געבן דאך אלץ, קוקן דאך אלץ טבע'דיג. פאר דעם רעדט איך חנוכה איז א חנוכה איז א יום טוב פון כ ס א קליפה איז קעגן די קליפה פון יוונים דארף מען דאס חזר'ן די קליפה פון יוונים איז געווען אריינצוברענגען די די טבע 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 אזוי ווייזט די סטאטיסטיק און אזוי ווייזט די קעט סקען אזוי ווייזט צדיקים האבן געהאלטן גע'חזר'ט טאג און נאכט מכאן שניתן רשות לרופא לרפאות. די תורה האט געגעבן רשות פאר א דאקטער איין זאך, קענסט מיך היילן, אויפצוגעבן, מיר זאגן וויפיל וואכן כ'האב נאך צו לעבן, צדיקים ערליכע אידן תמימים האבן געלאכט פון דאקטוירים אין פנים אז דו וועסט מיר זאגן וויפיל איך האב צו לעבן, און די זאך איז אזוי, אמאל האבן דאקטוירים געהאט אביסל מענטשליכקייט, און זיי האבן נישט געזאגט אין פנים אריין. מען זאגט פאר פלעגט זאגן שטילערהייט ווען די חולה האט נישט געהערט, מען האט געזאגט פאר די משפחה אז ס'איז נישט דא וואס צו טון, היינט איז עס דאס חוצפה יסגא די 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 גוישע וועלט איז אזוי שטארק אז זיי זאגן אין פנים אריין מיט א תירוץ אז נישט וועט מען מיך סוען נישט אהער מען קען האבן און מענטשן וואס זענען מענטשן וואס לעבן אין די טבע ווערן צובראכן געבן אויף און דאקטוירים נישט דאקטוירים מענטשן וואס פארשטייען דערצו זאגן אז פון דעם אליינס לא עלינו קען מען שטארבן א מענטש געבט אויף פארלירט די ווען א מענטש האט א אמונה אפילו טבע'דיג, לאמיר נישט רעדן אמונה'דיג, לאמיר נישט רעדן פון מצד הדת, מצד האמונה, טבע'דיג, ווען א מענטש האט א האופ, א מענטש האט א, קען ער סורווייוון אלע מחלות, דער שלמה המלך זאגט עס, רוח איש יכלכל מחלהו, ווען א די גייסט פון א מענטש קען מאכן איבערלעבן אלע מחלות, א מענטש קען זיך שלאגן מיט מחלות, מען זעט בחוש די אלע וואס גייען צו קראנקע, די אלע וואס גייען צו קראנקע ארום, איך רעד דאך אסאך מיט מענטשן וואס גייען חיי לייפליים, די אלע זאגן מען זעט אז די קינדער סורווייוון סאך מער די מחלה, קינדער מיט יענע מחלה, אפילו ווען די קעט סקען וואס די דאקטאר ווייסט ס'האט נישט קיין טשענס לא עלינו, קינדער סורווייוון פארוואס? ווייל פאר א קינד האט דאך די האט דאך יעדער איינער א שכל אזויפיל נישט צו זאגן פארן קינד די מצב, מען רעדט אים איין אז ס'איז א אינפעקשאן, צו די רבי גיין, ס'קימאו נא, דאס איז אנטיביאטיק, מען געבט איר אנטיביאטיק. אזוי קען מען אים איינרעדן זאל נישט אריינפאלן אין אזא דעפרעסיע, האט ער די שמחת החיים, דאס ביסעלע שמחת החיים, קען ער פייטן אלע מחלות, די רגע וואס מען געבט אויף פאר א מענטש, די רגע וואס מען געבט אויף פאר א מענטש, דאס ייאוש, דאס ייאוש נעמט א, לייגט אוועק די כוחות. בטבעיות, פיזיקלי, פיזיש ווערט די מענטש אפ, די אימיון סיסטעם ווערט אפגעשוואכט און ער קען נישט פייטן, כלפי וואס זאג איך עס? אז מען רעדט דאך יעצט חנוכה, חנוכה איז די אור האמונה, חנוכה איז די אור האמונה, די חשמונאים האבן דאך געפייט מיט די יוונים, די יוונים, די גאנצע דאקטעריי, אלעס קומט פון אריסטו, יעדער וואס ווייסט היסטערי ווייסט אז אלעס אלעס אפילו איינשטיין האט אויסגעטראפן דעם אטאם פאר זיבעציג יאר צוריק, האט געהייסן דער גרעסטער דער גרעסטער פיזיקער אין דעם דור, האט געהייסן דער פון אלע גוים זענען מודה אז ער איז געווען דער גרעסטער חכם אין חכמת הטבע און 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 סייענס און די אלע זאכן, האט ער אויך געזאגט שרייבט ער ערגעץ אזוי זאגן זיי, איך האב נישט געליינט זיינע ביכער, שרייבט ער ערגעץ אויף א פלאץ אז די די געדאנק דערפון האט ער נאך גענומען פון אריסטו, האט עס נאך געטראפן אין וואס איז אריסטו געווען דער ראש היוונים, דער ראש אין חכמה יוונית, ווייל אלע אלע יסודות האט ער האט ער אויפגעדעקט. איז וואס איז געווען אריסטו'ס חכמה? דער רמב"ם ברענגט אים, אלע ראשונים, דער רמב"ן מיט אלע ראשונים און אלע תלמידים רופן אים אן ימח שמו וזכרו, פארוואס? ווייל זיי שרייען אז א מענטש וואס קען אריינגיין אזוי טיף אין די חכמת העולם, נישט איינזען ס'איז דא א באשעפער, איז א כופר להכעיס, איז א כופר להכעיס, ווייל די גרעסטע שוטה קען דאך זען ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, איך האב מיר לעצטנס גערעדט דערפון, ווייס איך האב שוין נאכגעזאגט, ר' אביגדור מילער פלעגט צו זאגן, ר' אביגדור מילער פלעגט צו זאגן. ער פלעגט דאך רעדן אויף ענגליש צום איך רעד צום אמעריקאנעם עולם, פלעג ער רעדן אזוי מיט זיין ניגון, פלעג ער זאגן עיטיאיזם איז א דיסארדער, פלעג ער זאגן אזוי יעדע זאך רעדט ער אזוי שטאט מיט זיין נוסח, עיטיאיזם איז א דיסארדער, ער מיינט צו זאגן אז כפירה איז א איז א קרענק, ס'איז א קרענק, פונקט ווי ס'איז דא א קרענק פון א מענטש האט א קרענק פון ער קען נישט טראכטן גראד, ער קען נישט מאכן קיין דעסיזשענס, OCD, א דיסארדער, יעדע מין דיסארדער, די אלע עי בי סי'ס ענדיגן זיך מיט א די, ס'איז דאך א מין דיסארדער. א די מין דיסארדער מיינט א מין קרענק אינעם מח אז די מח קען נישט טראכטן גראד האט ער געטענה'ט כפירה איז א דיסארדער, כפירה איז א דיסארדער, ס'איז א ס'איז א דער מענטש טראכט נישט גראד, איי די גאנצע וועלט איז פארכאפט אין כפירה, די גאנצע וועלט איז גוט פארדרייט געווארן, די גאנצע וועלט איז גוט פארסמ'ט געווארן. ס'איז דא א, מ'זאגט נאך פון איינער פון פון די תלמידי בעל שם זאגט מען נאך א משל, אז ס'איז געווען אמאל א מדינה ווי ווי ס'איז עפעס געוואקסן איין יאר געוואקסן די ווייץ אויף א פארסמ'ט א פארסמ'טע וועג, אז ווער ס'האט געגעסן פון די ווייץ איז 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 משוגע געווארן. און שוין, און דער עולם האט אויך קודם געטרייט נישט צו עסן, ווען מ'האט געגעסן מ'האט טרייט זיך צו פארשאפן פאריעריגע ווייץ, פאריאר, מענטשן געהאט אוועקגעלייגט, ווי קיצור צוביסלעך האט נאך איינער געמוזט עסן, נאך א, מ'קען דאך נישט אויסגיין פאר הונגער, מ'מוז דאך עסן ברויט און מ'מוז דאך עפעס עסן, ווילאנג די גאנצע מדינה האט האט שוין געהאט געגעסן, די עולם איז געווען פעט, די עולם איז פעסט משוגע געווארן, די עולם איז געווען טויט משוגע, איז געווען. איז געווען צוויי, דער מלך מיט זיין יועץ, זיי האבן זיך געהאט פארשאפט פארשידענע נוסחאות אין דעם, מ'זאגט עס נאך רבי חיים בריסקער, פארשידענע נוסחאות ווען מ'זאגט עס נאך דעם משל, אבער דער געדאנק איז אבער די עיקר דאך דער מושג די געדאנק, געווען דער מלך מיט זיין יועץ האבן זיך געהאט אוועקגעלייגט, זיי האבן זיך געהאט, מלך קען דאך נישט שאפן אייביג, האבן זיך דערשראקן אז יעדער איז משוגע און אונז זעמער געבליבן נארמאל, און אונז זעמער, דער עולם גייט דאך שרייען אונז זעמער משוגע, ווייל אונז זעמער דאך זייער איינס פארקערט ווי יעדן איינעם, דער עולם מיינט אונז זעמער משוגע, לאמיר זיך אפמאכן א סימן, לאמיר זיך דערמאנען יעדן טאג איינעם דעם צווייטן אז דער, לאמיר נישט פארגעסן, דער עולם איז טויט משוגע, אונז זעמער נארמאל, לאמיר נישט, האבן זיך אפגעשמועסט די צוויי, כדי זיי זאלן נישט מיינען זיי זענען משוגע, ווייל דער עולם גייט דאך שרייען אז זיי זענען משוגע, ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט, איך האב נישט אויסגעבאקן קיין מעשה, מ'זאגט עס נאך פון צדיקים דעם משל. האבן זיך אפגעמאכט, לאמיר זיך דערמאנען יעדן טאג חזר'ן, לאמיר נישט פארגעסן אז דער גאנצער עולם איז משוגע אונז זעמער נארמאל. כלפי וואס דארף מען זאגן האבן זיך די וועלט, די וועלט האט געגעסן די פארסאמטע ווייץ, די גאנצע וועלט עסט די פארסאמטע, וואס אזוי ברענגען די ספרים פון די היסטאריקער ווייסן עס אויכעט, אז די יוונים האבן אריינגעברענגט די פארסאמטע מהלך המחשבה, די טבע'דיגע מהלך המחשבה, טבע, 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 איך האב אנגעהויבן צו רעדן פון מחלות, מען דארף חלילה מען זאל מען זאל אפגעהיטן ווערן פון אלע מחלות, שטייט אז שמן חנוכה מסוגל פאר מחלה, די חנוכה לעכט מסוגל פאר מחלה, זיי ברענגען פון קאצקער אמאל אויף א אויף א רויז איז נישט געווען קיין אינפעקשאן, היינט קיין קיין רפואה, היינט אויף א אינפעקשאן געבט מען אנטיביאטיק, ס'איז דאך נישט געווען ביז די מלחמה זיבעציג יאר צוריק נישט געווען קיין אנטיביאטיק, איז פון א רויז לע האט מען געקענט שטארבן. פלעג מען זאגן ברענגען זיי נאך פון קאצקער און בנוסף קיין קנים נעשה נס לשלם זאל מען אוועק לייגן די אויל באטל וואס בלייבט אינעם פלעשל און די אויל באטל וואס בלייבט נאך נאך חנוכה פון די חנוכה באטל זאל מען אוועק לייגן בנוסף קיין קנים נעשה נס לשלם ס'איז א רפואה אנצושמירן קעגן אינפעקשאנס ס'איז נישט נאר פאר אינפעקשאנס ס'איז פאר אלע מיני מחלות דער אייבערשטער איז בורא רפואות.